Khoi hangko tulashikor ardi blogo khobja porbo tokchaya ADC village harung tokchaya kamini jaijor bai kalaijak tongmano nugui sikangai phaileka tipra mothani siklarok cha salo borokni chaitok mungbai jaijor hamyano sinamei relaikha hamkrani koksmi sawi hapang thango phayo kaisa bodol te kaisa bodol no majra berlai yaksi surlai mang kusung kusung bisi lai thango mungsa hamkare krei kamiyam chayo Pia thanchaki tiprasa kamiyam chaini hamkare khlaina bagino bobagrani tuidu mulungbai greater tipra leni sanmungti sawai hapango phaimani tipra motha amsini birman jengjalni kokno rang puisa ruoi subai manya phano sakni phanbai mansak dofa kami hamkare ni bagai subana segngai phaileka mothani adora hunai saka purbo tokse panchayat ni katal chairman Prosenjit Deborma Ini ojaga phaimani karan hanggai kaisa ani area wa harung tokchaya a jaga wa kaisa jaijo bridge bai thangka ge bai thangmani poriwo ano kaisa information dikha oroni local ni borodok hanga ang phai koyekjona borok tui naifika naifeni bisingo sotto gothono baijak nukha ge nungmani bisingo ani purbo tokchaya ni Tipra mathani team leaders jong tu ya kunoi jong tine jaga sam khailai jongo jong mono khaibo success kai no kalang thanai ngai jong ora nukjago tini o jaga kaisa thanai to onek sarkar chawi thangka haibana bungni mo lama khaijak gya mane onek gong tongo kalaijak bini helai abani bagino mane jong tine o jaga phai jongbo joto tuku mansak jong rang Puisa subai me phano chini yak bai subai mano hini chung tabu yak bai bakcha thakot khuro bakcha bufang tano om haikino mane chung chubasu khai tongyo bolok ni video semna ba koine ni musungo mane jahate chini mo kuna kuni borok no chini paharoto kuna kuni ono borok bisi bango ngai chini jara na kitti prasa hinjang nai rok belakhino osibida rok laijak bakcha bakcha tuiman ya lama mahimya bridge baijak tei omo haikeno kuna kuni onek nugya borok ba chini senior leaders rogo bakcha saimir botong na bosungno joto tu chesta khai chung khobor dinai tei video no ba kojo mane mono phai nai sidikal ba rakhano system kaisa khai dinani bagai kojauta Saisai jengjalbai tiprasarok lengproi tongphano kamini lukuni jengjal ro hapangni mokolo klaya gja Hapangni samung tangnai rok wai kebang phai naifano samungle mungsapo korei aboni bagino kami amcheni kaisa jengjalbo supungjagya hnei koksil chawai saka khorsa takhok mo khai toi ko sini mo jangai gi no haite no jeng para kiji para no snamla himnai tamo mo asta main road si romla tong mo taw bujika ngai mo tini bai thaka jangai gi basnam phayo usuk bosor snam phayo ngai jeng local simi bus kaham kai snam manaiba ngai panche ro bo chuba ya ge wa ke bo chuba nai kroi ngai kai tini khai iko sini raja mo tha nei sikla bodol him tongnai ro iko chuno chuba phaina phaika ta harang toksa phaina jeno no jamo tha so no bong tam jingko kok jamsung जों खाय तो को जाम जों बल न बेला खिना हामबाय ते राजा महाराज न जों हामबाय मा जानगो म हायके सुबा फायमान बागै ngai sin mo ta lama krei por krei ngai जों mo tabu orwo jahate lama nani jahate urjai joni ta pur nani kaham nani sorok nani ingthon जों abo sano mo age jese lai thama sokade ke no onana figara monti emela ra ke bon nai phai nai krei panchayat ne goro khai chegata ra na fi wai sawi sun nai phaipa no nai smi thango kono sana da bora salang pam biko kota se khaipe abla iko ta san jora iko mo ki ko bai ke jing si ko ta sanam nai tong na ngo bai thanga u se kango tu chere khalok chai ko pur tui bai ka lai phaiga dengai gorom sa bai ko thes thelai ka mo bora sengmalo hablai si bolon video ro kon ke ro faina fe kuna nai phaya ko gana ta bolon video no tam kok san ngai bolon no chung ko sana mo sama kai chung ang sai jing ya sini hang tok se 30 পরিবার দङ 30 পরিবার মতো দংতা जों म ताबक जों नरक बाय जों बाय खलायो ता राजा मथा नरक ता सुबा फाइनाय बरक बाय खाय गदालैना जों जों ता अर सिदि बक्स कारबालक स्नामै बयनारन हायखायनो जों हिमनान मुसुंता अर जों सिमिया अम फायो बय फलकारनि हयते निनि आथुक तिसा हयते निनि yang bana khaura mojoto no lama main road chai tongo yang ti bui bike bai phailai ego ta ka off sing ma to
mo chung simi hinaya palo himano ya te palo sarkar mo lama ekta main road khobjak tong एडिसियो तिप्रा हापांगो फाइमनि सिमिनो साल करोया लुकु हांपनि सामंग बतां यागोना हारि सुबा सुखलाइजाक दंगो आबोबाय खातुंजाक तंकसां लुकरक फाइनि सालो तिप्रा सारनि बिरमानि मांप्लि किसा सिगले सलाइजागन हनै बियो रिपोर्ट कक त्रिपुरा।